Hola chicos, yo estaba aquí caminando, checando todo en la piscina. Vean chicos, que me encontré. Vean, aquí bajando donde están todas las cosas de la piscina. Ya no suena porque estas cosas se cierran a las 3. No las cosas. Ah, se cayó una planta. Me asusté. Bueno chicos, esta planta es que se cayó. Esta. Y me asusté, yo pensé que era algo. Bueno chicos, este es el murciélago. No me voy a meter. Estoy haciendo un sonido raro. Voy a hacer un poco más. Bueno chicos, yo me voy antes que se despierte. Y ahorita ya está despierta, pero yo no voy a salir casi ya empezando la noche. Entonces chicos, no sé, me encontré, es la primera vez que me encuentro un murciélago. Bueno, ya casi, es que me cuesta decir murciélago. Y me lo encontré por primera vez. Au. Entonces chicos, bueno, eso no importa. Entonces chicos, yo me encontré este murciélago. Entonces, porque andaba checando todo. Y de nada me encontré. Y yo, es la primera vez que escucho eso. Bueno, no escucho la palabra sí, pero no la he visto en persona. Bueno, chao. Suscríbase, porfis, aquí. Bueno chicos, estos perros de coño no se callan. ¿Por qué no? Son estúpidos de coño. Bueno, cállense perros de coño.